Ngimzwile ngingamzwanga, ngimzwe ngendlebe zenhliziyo. Ngimbonile ngingambonanga, ngimbone ngamehlo moya. Yamemeza indoda kwele uzi, yaqhinqa isililo sovuka ebhuqwini, ithi ngokuzwa kwendlebe ngikuzwile, kodwa khathesi ilihlo lami liyakubona. Ingakho ngiyaguquka, ngiguqe ngamadolo ebhuqwini nasemlotheni uyinkosi. Sizizwile indumela zakho, omdala wezinsuku, dwalele maphambi kukaMose emqongweni wezintaba, ndawo ethu yokuphephela, Nkosi yamabandla. Ukukhanya kwakho kwacwebezelisa ubuso bakhe, nabalungileyo bokhazimule embusweni wakho Baba. Waswelakala owayengasondela, kwasizisa imbombozo owaguguzeliswa ngaso. Ukukhanya kwakho kugwaza ubunyama, Nkosi yamabandla. Abafileyo bathuthumela ngaphansi komhlaba, isihogo sinqunu phambi kwakho, nencithakalo ayinasisibekelo. Welulela inyakatho phezu kwendawo engenalutho, waphanyeka umhlaba phezu kweze. Ekuseni kuvela ilanga, liphuma liqolotsha ngentokozo, zukuzuku kuyahlwa kube mnyama. Nanso inyanga ibobotheka ngenjabulo, imangaliswa imisebenzi yakho Mdali wayo. Iyisimanga imisebenzi izandla zakho. Amafu azimukile, abotshelwe amanzi, kepha kawadabuki. Alinde usuku lokusengelwa emhlabeni, mhla kutshinga umdumo wezulu, kusina kugiya umbane, mhla wahaza ungqaqwa njengomlotha, bese kuyaphetha ngobucwazicwazi bomchilo wamakhosikazi. Yonke indalo yakho yenziwe ngokuhleleka. Insika zamazulu ziyathuthumela, zethuswa yikukhuza kwakho. Ngamandla akho uthulisa ulwandle, nangenhlakanipho yakho uphahlaza ukuziqhenya. Ngomoya wakho ucecise amazulu, isandla sakho siphuphuma ngomusa. Siyini phambi kwakho? Amazulu alandisa ngodumo lwakho Nkulunkulu, nomkhathi ushumayela umsebenzi wezandla zakho. Ubuhle bendalo yakho buyingoma yendumiso engenakuphela. Ubala inani lezinkanyezi, uzibize ngamabizo. Wembesa amazulu ngamafu, ulungisele umhlaba izulu. Nanko ukhulisa utshani ezintabeni, izihlahla nezithelo zeganga zihubela ngenhlakanipho yakho. Umkhulu Nkosi yethu, njalo unamandla amakhulu. Ukuqedisisa kwakho kakunakunaniswa. Omelane nawe ungenelwe ngamanzi endlini. Ngikhuluma ngawe ohlala phezu kwesigombolozi somhlaba, thina abazuli bawo sinjengentethe. Owendlala amazulu njengekhetheni, awelule njengethente lokuhlala. Obambe ilwandle zihuba zethusele, kodwa zimempo. Ophendula amagceke agcwale izihlahla, asuthise inyamazana zeganga. Nguye kanye ogqokisa amaluba, ngubani ongakwenza lokho? Owathungu uNkulunkulu enkazimulweni, wazehlisa wathatha isimo senyama. Ndodana ezelwe yodwa kuNkulunkulu, zibulo necinathunjana. Nguwe wedwa isiqalo nesiphetho, akusindaba nendatshana zabasiki bebunda. Intombi emsulwa yamzala umntwana eBhethlehema. Uyindabakazi, indaba esegudwini, ungundaba ezinhle, nkemekeme endaba, nsinda baphendule. Sika yomhlaba, mthombo ongapheli manzi, mthombo wegazi, sinkwe sadliwa zinkulungwane zezizwe nezizwana. Onatha kulomthombo akayikoma. Uyinkosi yamakhosi Jesu. Wena wakho mbuso udle eminye, litshelawa lisikwe kunye ngezandla. Lachoboza izizwe, waginya abamnyama, waginya abamhlophe namandiya, amaChina, waginya bethwakazi. Uginye waginya izizwe, udle wadla zonke izizwe. Zongamele ntongedle ezinye ngokubizwa kwegama lakho. Amadimoni abaleka, imikhuhlane yachabalala. Ngegama lakho Nkosi uguqula izimo, akukho kungamelana nawe. Nolwandle luyalalela ngokubizwa kwegama lakho.
bhubese labhonga kwanyikinyeka umhlaba, kwadabuka ilembu lethempeli, ziyaquphuka izintaba, ibhidlika imiduli, isitha sicela ezinyaweni, omubi ayangeke. Wafa wavuka, maye Jesu ngiyakwesaba, ziyakhothama izintaba, izihotsha ziyaphakama, zikhakhamele ngamandla akho Nkosi. Amakhosi aphelelwe ngamandla, iziphathamandla ziguqe ngamadolo, imimoya ibotshiwe. Bayethe, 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 uphakeme Nkosi yamabandla.